FC Flora peatreener Norbert Turt detsembrikuu tähistab Eesti jalgpalliklubidele jällegi sellist uue teekonna algust ja ka Flora jaoks ja käimas on siis ettevalmistuse esimesed päevad. Kõigepealt natuke ikkagi tagasi novembrisse, kuidas sul endal see jalgpalliväline periood möödus ja kuidas puhata said? Jalgpalliväline periood möödus jalgpallita, et selles mõttes ei puhata hästi. Et vaim on selles osas värske ja saab hakata nüüd juba keskenduma uueks hooaegs. Meeskond on tulnud puhkuselt samuti vist heast toonusest tagasi. On palju noori mängijad, ilmselt nendega selliseid probleeme ei ole, et kes oleks ülekaalus ja mängijatel olid ikkagi juhised kätte antud ja nad liigutasid ka siin puhkuse ajal. Ja seda küll hea, et eks ma olen iga meeskond andis mängijatele mingid ülesanded, mida puhkusel teha ja meil mängijad samamoodi. On kergelt teinud treeninguid ja ennast kergelt vormis hoidnud ja eks selline põhitöö hakkab alles pihta, et selline hea üldine siuks seisem. Esimesed nädalad, need on ilmselt sellised jalgpalliga taas tutvumise nädalad, kus koormused kindlasti väga suured ei ole. Et kuidas sinu peas see ülesehitus on hooajaks sätitud? No nagu ikka jah, selles mõttes, et praegu on siuke sissejuhatava perioodiks, nimetan nagu üleminekke perioodiks, et ettevalmistus periood tõsisemalt hakkab pihta alles jaanuarikuus, et siis läheb juba mahud suuremaks ja treenib töö intensiivsemaks, nii et praegu on ja siukene kergem tutvumine uuesti palli. Hooaja lõpus intervjuudes sa mainisid seda, et kohati vastased olid nagu võib-olla füüsiliselt natukene tugevamad mingites olukordades ja FC Flora meeskond on selline tehniline ja võib-olla füüsiliselt mitte nii võimas. Vaadates praegu nüüd seda mängijate ringi, kes Floraga on harjutamas, torkab just silma, et on väga sellised võimsed mängijad lisandud. Seda küll jah, aga nüüd me üldjuhuldes saab seda mängu mängida erinevat mängijatüüpidega, et võib-olla väga väikeste mängitega. Väga edukas, lihtsalt väga paljus kõib sõltuda ka meil Eestis näiteks tingimustest, et meil igakord pole siuke ilus väljak võib-olla muru, kus seda alati lükata, et siis mõni mäng nõuab rohkem jõudu. Aga jah, meil on tund juurde siuksi karaktereid ja mängijad, kes on pigem siuksed suuremad ja tugevamad, et nende osa nagu võib selles osas meil anda nagu küll olulist jõudu juurde. Aga täna päris kõiki konkreetsed nimesed küsima, siiski kolm nime on siit juba ametlikult ka läbi käinud. Rihal Taaland, Mihkel Ainsalu ja Gert Kamps, et mida nemad üldse Floral juurde on? No eks see selles mõttes ikkagi täpsemalt näitab seda meile ettevalmistus periood, et praegu on liiga vara öelda, kes kuidas mängujoonisse sulandub ja palju me need peame siis õpetama suunama, aga tähtis on see, et kõik on siuksed töökad hea suhtumisega, et selles osas on nagu lihtne tööd teha. Aga kaks kuud läheb aega, et saada konkreetselt pilti. Kui eelmise hooaja ettevalmistuse järel oli võib-olla natuke signaal, et see treeningmängude kalender oli võib-olla liiga tugev, et ei olnud selliseid nõrkasid vastaseid, et kas tänavu on see kuidagi teistmoodi või läheb sama rada pidi edasi? No ta hakkab jälle sellise turniiri, kus on kuus esimest omavahel, läheb seda, et seal on kõik tugevad mängud ja meil sealt edasi on tõenäoliselt väga tugevad vastased kontrollimängudeks, nii et ega midagi selles osas lihtsalt ei ole, et tuleb tõesti väga tugev ettevalmistusperiood, aga üldpildis ma usun, et seda nagu pikemalt perspektiiv ajas on sellist mänge vaja ja tuleb, ma arvan, päris kõva välja, kui see meeskonnal need kolm kuud nii-öelda või ütlemis kaks kuud olla nagu terve, värske ja valmis selleks, et kogu aeg hakkab, on meeskonna vormis. Aitäh!